Berta Gunnarsdóttir og ég starfa sem framkvæmdastjóri Módulus. Við erum lítið fjölskyldufyrirtæki sem vinnum við að flytja inn og selja svona fullbúnar húseiningar frá Lettlandi. Ég er menntuð lögfræðingur og starfaði við það í 2 ár áður en ég byrjaði hér. Sumarið 2016, það voru svona kaflaskil hjá bæði mér og móður minni. Ég var hætti í vinnu sem ég var í og hún var í rauninni líka að leita sér að nýjum verkefnum. Þannig að úr var það við ákveðum að kýla á að stofna Módulus. Það tók svona sumarið að stofna það og svona undirbúa og síðan byrjuðum við í rauninni bara fullum krafti haustið 2016. Þetta er í rauninni svona hálfgert frumkvöðlafyrirtæki. Maður hefur svona svolítið þurft bara að læra jafnóðum og sjá hvað maður betur fara og læra á mistökunum og prófa nýja hluti og alls konar. Verkefni mín svona dagsdaglega felast í bara svona því að hafa yfir umsjón með öllum þeim verkefnum sem eru í gangi hverju sinni. Passa upp á að allir hafi nóg að gera, huga vel að fjármálunum og fjármálaáætlunum og slíku. Ég er í samskiptum við verktaka alla daga og maður þarf að passa upp á að láta allt koma heim og saman og hlutina ganga hratt og örugglega og allir að mæta á staðinn og allt þetta sem svona verktakar þekkja yfir höfuð. Þá þarf maður að vera ansi góður í því að eiga góð samskipti og ná að virkja fólk með réttum hætti og annað. Það er klárlega stór áskorun í mínu starfi líka. Þegar Bergþór hringdi í mig og bauð okkur að koma á kynningu, þá var ég strax forvitin. Ég vissi í rauninni ekkert, hafði ekki heyrt um þetta áður og vissi í rauninni ekki mikið um hvað þetta snerist eða eitthvað slíkt. En það var náttúrulega vissulega mjög áhugavert að mæta á kynninguna. Ég þurfti alveg smá umhugsunartíma, eins og ég segi. Ég var líka ekki viss um hvort að leiðin hans Brynjars eða aðferðirnar hans Brynjars hentuðu mér. Ég held að þetta sé svona konueðli í mér. Hann er náttúrulega harður og þetta er engin uppbyggjandi sálfræði sem hann keyrir á. Þannig ég viðurkenni það, ég var örlítið hrædd við það svona til að byrja með. Maður heyrði strax að hann var með nálgun sem maður hefði einhvern veginn ekki heyrt áður og svona sama tíma manni fannst það smá svona ógnvekjandi, þá var það líka spennandi. Og ég var allavega á þeim stað að ég var mjög tilbúin fyrir nýjar áskoranir og ég held að það bara verið góð tímasetning. Frá mínútu 1 hefur mér líka ofboðslega vel við Brynjar. Hann er, eins og ég segi, hann er mjög ákveðinn og segir hlutina bara bókstaflega beint út. Því lengra sem maður fer inn í þetta þá er það bara svo virkilega gott. Það er svo gott að heyra bara hlutina, sagða nákvæmlega eins og þeir eru. En svo er hann líka alveg ofboðslega ljúfur og góður maður. Það er bara eitthvað sem maður sér líka þegar maður kynnist honum betur. Það má eiginlega segja að Brynjar er kannski svona sem að hert mig upp. Það eru áskoranir við að vera stjórnandi og ætla að hafa áhrif á alla hina. Svo eru alls konar tilfinningar sem blandast oft inn í þetta, sérstaklega hjá okkur konunum. Og það sem Brynjar í rauninni hefur kennt mér eða svona náð að virka hjá mér, myndi ég frekar segja, er að í rauninni þekkja sjálfa mig betur, geta greint aðra betur og vera svolítið óhrædd við að tala hlutina út eins og þeir eru. Það kemur manni óvart hversu jákvæð áhrif það hefur á annað fólk. Ég held að við konurnar séum oft hræddar að særa og segja hlutina ekki rétt og annað. En það kemur manni virkilega óvart þegar maður er orðinn betri að greina aðra og sjálfan sig hvað maður getur haft mikil áhrif með því að bara tala svolítið hreint út og vera bara svolítið ákveðin. Það er alveg afskaplega dýrmætt. Það sem er sérstakt í prógrami er náttúrulega, og það sem kemur manni skemmtilega óvart er að þetta tengist í rauninni, ég fór inn í þetta algjörlega á þeim forsendum að svona fyrst og fremst út frá vinnunni og því að vera stjórnandi og hvernig ég get verið betri stjórnandi. En málið er að þetta hefur haft svo miklu meiri áhrif en það að námskeið í rauninni snýst líka bara alla lífsþætti og hvað var heimili og fjölskyldu og vini og það er ekki bara að maður geti orðið betri í vinnunni, heldur líka bara á mörgum öðrum sviðum. Það er alltaf ótrúlega gaman og
hvetjandi að mæta á vinnustofu til Brynjars. Ég get alveg sagt það að ég hef oft mætt frekar illa stemd og fer út virkilega til í bara næstu vikur og næstu áskoranir. Hann einhvern veginn hefur sérstakt lag á því að fá mann til að hlæja og hugsa og einhvern veginn allt á sama tíma. Það alveg ótrúlegt. Ég held að ég geti talað, fyrir allan að vonandi marga að eftir hverja vinnustofu þá bara heilinn að hringsnúast. Maður svo mikið að hugsa og þetta, ég veit ekki hvernig besta leiðin til að lýsa þessu en kannski þetta opna einhverja nýja taugabrautir og maður einhvern veginn svona fer að velta hlutunum fyrir sér, hugsa þá í einhverja daga eftir á. Það svona kveikir á einhverjum hugsunum. Í eðli okkar eru við klárlega, hvað segir maður, svona okkar verstu gagnrýnendur en það ekki hægt að útskýra en þú veist, í þjálfuninni hjá Brynjari þá færðu svona öðruvísi sýn á þessa sjálfsgagnrýni. Þú veist, það er kannski ekki þetta endalausa niðurbrot. Þú veist, heldur ertu meira til í að horfa á þetta með svona þeim augum að þú vilja gera betur. Mér hefur fundist þér svona lausnamiðari, þú veist, og bara svona tilbúin að segja bara já, ok, þetta er það sem ég er ekki góð í. Já, hvernig get ég gert það betur? En ég skil alveg að þú veist, það fari bara margar konur að gráta hjá honum. Ég meina það er alveg, þú veist, hann er búinn að horfa á mig og segja bara, þú veist, hætt að vera svo mikil aumingi, skilur. Og ég bara fann að segja, já, ok, ég er hætt. Þú veist, það er alveg ótrúlega þægileg tilfinning.